Waktu ada artis Jefri Nichol. Dapat tangkap Jefri Nichol kasus ganja. Coba lihat di komen-komen. Abang yang kuat ya, abang bisa melewati ini, samua di komen. Terus? Coki Pardede. Dapa hina satu Indonesia. So pake narkoba, homo lagi ya. Homo lagi. Ya katanya homo, padahal kan belum tentu. Ya kan cuma gay. Lawless Podcast. Bahas apa, kawan? Ya, bahas apa nih hari ini? Katong bahas apa hari ini? Bahas apa? Bahas selingkuh saja. Bahas selingkuh. Kenapa musti mau bahas selingkuh, Bang? Seng relate. Seng, karena Papin kan seng relate. Seng relate. Papin kan termasuk kayak tipe laki-laki setia, jadi seng cocok. Iyo, beta seng pernah ada di orang-orang. Tipe laki-laki yang selingkuh. Iya, kayak seng setuju kayak dong punya. Oh, se mewakili orang yang orang-orang setia. Iya, orang-orang setia. Boleh. Toh? Boleh toh? Kejadian yang paling, akang bermula dari sapa dolo, isu artis sapa kamuka yang selingkuh yang pertama kali ketahuan ya? Virgoun, Virgoun. Seng lah, sebelum Virgoun itu kalo seng, Reza Arab. Reza Arab. Seng. Reza Artamevia. Iya. Reza Artamevia itu sapa, Bang? Deng Gatot Brajamusti, baru beta masih hafal lagi. Itu jokes dong ya, Bang? Seng, bukan jokes memang. Itu orangnya ada? Dia selingkuh. Oh. Gatot Brajamusti yang terakhir, yang guru spiritual yang terakhir, lalu dia dapat tangkap gara-gara kasus penyalahgunaan narkoba tuh. Oh, seng tau. Dia pung padepokan. Mula tuh dari Reza, terus ada satu lai tuh. Reza Arab. Ada satu lai kalo seng salah sebelum maso di era Virgoun e, era. Toh, ada satu toh, yang dong bilang kata, oh, Lesti Kejora, sosodara. Oh, tapi Lesti Kejora kan dia. Itu KDRT, KDRT, Bang. Selingkuh. KDRT. Oh, siapa ini? Lawless. Bukan, bukan. Oh, bukan ya? Seng, kalo itu kan belum artis. Tapi selingkuh. Wait, yang ngomong katong Max tiga kawan. Yang di Ceriwis nih siapa? Ceriwis? Indra Bekti. Indra Bekti. Oh, Indra Bekti pung istri. Tapi bedanya selingkuh deng laki-laki. Sempat panas. Iya, sempat panas yang ada punya rekaman. Dia punya rekaman nih? Rekamannya, ada rekaman yang dia ancam. Rekaman telepon. Dia ancam kalau apa? Kejadian juga kan justru lama. Su lama. Maksudnya rekaman itu su lama, cuman orang yang punya rekaman itu dia kayak macam mau. Akang bale nae lai semenjak pas dia sakit to. Ya, dia sakit apa, Bang? Seng tau, beta bukan dia pung sudara kong. Oke. Lalu yang paling aman. Lari ke. Katong maso di Reza Oktavian. Katong bahas satu per satu. Reza Arab, dia kenapa kira-kira selingkuh? Dia bini cantik nih. Ah, ya. Cantik toh? Cantik. Cece, Cece. Cece, iyo. Sebenarnya itu yang beta musti tanyakan par kamong pelaku nih. Pelaku, beta seng tau selingkuh. Beta seng tau selingkuh. Iyo. Tapi beta tau, beta tau mau bahas orang yang selingkuh kalo katong seng. Iya, katong kan sering lihat orang yang selingkuh. Cuman kan katong musti bahas juga, kayak macam Reza Arab alasannya kenapa sampe dia mau selingkuh. Psikologi laki-laki. Katong pake laki begitu. Kan apalagi bilang, padahal dia pung istri tuh su cantik. Reza ini su nikah? Sudah. Oh iya, Reza su nikah ya. Biasa kan beberapa orang kan seng jelas nikahnya secara apa. Buda. Oh iya, buda, buda, buda. Buda. Ya, buda, ya. Di, iyo, di Bali. Oh, iya, iya. Istri buda. Pake pemberkatan lai mo kayaknya. Sih. Tau lah. Jadi itu, Bang, maksudnya banyak orang yang bilang kalo, "Kenapa kamu tuh musti selingkuh padahal kamu pung istri cantik, baik." Faktor-faktor apa yang faktor-faktor apa yang buat sampai orang mau selingkuh? Iyo, faktor-faktor apa, Jon? Coba katong kasi satu-satu faktor. Kalo menurut Papin satu faktor apa? Kalo perempuan selingkuh, ini konteksnya pacaran ya, kalo konteks pacaran. Kalo perempuan selingkuh, mungkin karena laki-lakinya kurang pengertian, kurang punya waktu. Kurang punya waktu, oke. Kurang punya, konteksnya waktu pacaran. Kalo waktu menikah. Kan katong lagi bahas laki-laki selingkuh, Papi, bukan perempuan selingkuh. Perempuan. Oh iya sih. Ya, perempuan juga selingkuh kan, kalo kata penelitian kan bahwa fokus di kasus dulu. Musti perempuan juga tukang selingkuh banya. Tapi kan kasusnya dulu, Bang. Cuma seng relate deng beta selingkuh-selingkuh ini. Maksudnya sudut pandang katong laki-laki saja, kenapa sampe, kan nanti kan menjawab pertanyaan, kenapa kamu laki-laki tuh punya cewek su cantik, manis, tapi kamu masih mau selingkuh? Iya, pertanyaan kan itu. Seng parna puas kayaknya. Ya, pertama seng pernah puas. Iya, namanya manusia, bukan pung laki-laki, perempuan. Alasan general. Kedua apa? Itu masih masuk di alasan kayak macam laki-laki itu makhluk visual begitu. Jadi katong bisa sering mudah lihat hal baru kayak suka, kayak suka gitu. Tapi kalo par beta sih kaya macam ini, Bang, kaya apa e? Masuk seng faktor seks, masuk seng, Bang? Masuk. Masuk kan? Masuk. Iya, karena kan ujung-ujungnya selingkuh kan seks gitu. Belum tentu. Kalau kata banyak, beta tamang satu bilang, "Samua yang penting ngobrol." Samua yang penting ngobrol. Kalau kata banyak penelitian tuh, dia bilang, kotong chat, hapus chat, hapus chat saja, hapus chat, itu sudah selingkuh. Oh, itu ada indikasi selingkuh. Tapi bermuaranya di mana, Bang? Pasti bermuaranya di ujung-ujungnya. Tapi tetap kalau masalah dia seks jua tetap masuk dong. Iya tuh, Bang. Karena ujung-ujungnya semua ke situ. Kalau seandainya pun ketahuan, lalu cuman sebatas ngobrol atau cuman sekedar chat-chatan, mungkin bisa dimaafkan, Bang. Mungkin pasangannya bisa maafkan. Mungkin proses-proses perceraian itu terjadi ketika dia pung pasangan tanya, "Se su sampe, deng dia sampe mana?" gitu. Sampe Waiheru? Is, John lama-lama kaya dokter Boyke. Iya. Saya maksudnya itu kan kalau dari beta, Bang. Kalau dari beta tuh tadi apa? Seng nyaman. Seng nyaman. Iya, iya. Ya, seng nyaman. Yang kedua, seng puas. Faktor seks. Seks, oh, faktor seks. Kalau beta kadang tuh apa tau? Apa? Apa tuh? Pengen aja, paham seng? Yang sebenarnya seng ada punya alasan mendasar. Cuma katong laki-laki tuh kan melihat dunia kayak taman bermain begitu. Ya, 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 ya. Paham seng? Kayak jadi pengen kayak uji skill, uji skill. Terus pas waktu uji skill, sialnya dia tuh memulai permainan yang dia sandiri tuh seng tau. Ih, tapi kalau bagini katong dapa serang dari feminis kapa e? Kenapa? Seng ada feminis di Ambon. Oh, seng ada feminis. Feminis Ambon. Video ini kalau dapa nonton sampe luar bagaimana? Barang soalnya katong kayak macam, kayak kalau dari Abang Andre pung alasan tadi bilang kalau katong laki-laki tuh ya pengen aja, pengen aja, seakan-akan tuh kayak Seng, sabar, sabar, beta kas kacil. Katong tiga laki-laki ini kadang-kadang mungkin, seng. Seng. Katong satu ini, ya, mungkin kadang, apa, ya cuma pingin iseng saja. Pingin aja, pingin aja mungkin, ya. Bahkan seng ada alasan sesuatu yang mendasar begitu ya. Iya sih. Nah, itu, nah, itu, Bang. Beta tuh baru nonton PWK yang diundang Pandji. Terus ada pertanyaan di belakang tuh, pertanyaan yang dari netizen ke Pandji, bahwa tanya di situ, apakah Pandji Pragiwaksono tuh dulu tuh pernah selingkuh? Pandji jawab iya. Iya, iya. Lalu di situ bilang, Gamila Pandji, kan dia punya, iya, selingkuhan. Jadi, Gamila itu selingkuh deng Pandji, Pandji juga selingkuh deng Gamila. Pandji juga punya pacar. Jadi dua-dua punya pacar. Terus Pandji bilang bagini, kalau perselingkuhan itu tuh tabiat deng sampe kapan pun tuh seng bisa hilang, akan ada tarus. Yang bisa merubahnya adalah dia menurunkan dia punya, apa, Andre? Nafsu. Dia punya, iya, dia punya ekspektasi. Ingin mau, keinginan mau itu. Iya, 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 iya. Jadi memang kalau memang pada dasarnya seseorang dia tukang selingkuh, itu dia bakalan tukang selingkuh tarus karena menurut Kaka Ulis. Oke. Iya, iya, iya. Kaka Ulis. Ulis itu siapa? Kaka Ulis yang dolo jadi koki, apa? Koki di Flawless. Kaka Ulis bilang, anjing kalau dia satu kali su makan tai, dia akan makan tai tarus walaupun di sabla tu ada nasi padang. Oke, oke, betul, betul. Itu pepatah Yulius. Yang katong sendiri seng tau, iya, dia selingkuh. Relate-nya sama deng perselingkuhan itu. Makanya beta mungkin karena tabiat seng bagitu sih. Iya. Tapi atau relate sih. Berarti dia punya kesimpulan berarti selingkuh itu sebenarnya sifat dasar manusia. Manusia. Tinggal katong yang mau tekan akang bagaimana. Iya sih. Iya toh? Tapi sebelum itu beta mau tanya, Andre pernah waktu, kan Andre kan sekarang belum menikah. Ya. Andre pernah selingkuh? Seng pernah. Seng pernah. Seng pernah. Satu, satu, satu. Karena pengertian selingkuh kayak tadi, kayak Papi, sapa ya tadi yang bilang, Papin. Katong terjemahkan tuh kan beda-beda, Pap. Paham ka seng? Iya, kalau beta, menurut beta, chat saja. Menghapus chat saja, selingkuh. Selingkuh. Paham ka seng, to? Iya. Mengobrol deng lawan jenis tanpa sepengetahuan katong pasangan, beta bisa bilang itu selingkuh. Bisa. Iya, to? Kalau menghapus chat saja selingkuh. Konteksnya rumah tangga, ya. Iya, to? Nah, jadi kalau beta sih, menurut pengertian beta selingkuh, beta belum pernah selingkuh. Beta mo tanya John kayaknya aneh, beta tanya beta sandiri sa, Papin pernah selingkuh? Beta tanya, Papin pernah selingkuh seng? Seng kayaknya. Beta seng pernah ada di level itu. Ada dolo-dolo waktu pacaran pung keinginan, tapi. Tapi ada keinginan? Waktu pacaran dolo-dolo tuh. Tapi kayaknya, tapi seng terlaksana sih. Seng terlaksana. Waktu dolo-dolo zaman pacaran. Tapi pingin laksanakan? Mungkin karena beta tumbuh dan kembang di anak-anak yang setia, pertemanan yang, ya, yang positif, toh. Memang kalau sering, apa, bergaul dengan orang baik itu. Iya. Efeknya baik begitu. Iya. Bergaul dengan tukang parfum, bau parfum. Iya. Jual parfum, kenapa? Oh, jual parfum. Jual parfum. Iya. Tetap ekonomi ya. Oke, katong kembali ke Reza Oktavian. Tuh maksudnya. Tema aneh. Netizen komen tuh kaya, "Anjing, laki-laki muka kaya kodok." Ya itu kan begitu-begitu tuh. Masa dong bilang muka kaya kodok suma yang cu, cu, jadi bola-bola tuh. Oh, kodok PNS itu. Kodok PNS. Iya, maksudnya Zuma sering kan maeng akang kalau seng ada kerja, iya. Lucu lagi ya. Aduh, bagus lagi. Kodok PNS. Bagaimana, sound masih aman? Aman. Aman. Oke. Itu kenapa, Bang? Bahas apa dia punya apanya? Kenapa sampe Oh, maksudnya su jelek lai, selingkuh lai. Berarti ini kasus agak mirip deng Virgon dong? Iya. Ganteng kan sebenarnya relatif sih. Iya sih, sebenarnya gitu. Maksudnya ganteng dan cantik itu kan relatif. Tapi jelek? Tapi dia seng jelek juga, dia seng jelek, dia seng jelek, dia seng jelek. Dia seng jelek, dia seng jelek. Untuk, bahkan kan ada beberapa orang tuh mengukur laki-laki tuh dengan dia punya kadar beda-beda. Dia bisa kelihatan ganteng gara-gara wajah yang umum. Terus karisma, yang kedua, yang ketiga kemapanan. Kemapanan, iya. Seng pernah tahu. Iya, Bang. Iya toh? Kan bisa saja begitu. Kalau macam dong bilang dia tuh jelek-jelek, ya dia punya istri mau nikah dengan dia begitu. Berarti kan ada standar juga sebenarnya. Iya. Ya kalau seng mau nikah, April lah. Cuma kan itu, orang tuh kebanyakan berpikir kalau su terjadi itu orang tuh selalu berusaha untuk mencari. Kayak macam, "Aduh, sini muka su seng bae lai baru selingkuh," begitu. Jadi serangannya su ke fisik. Apalagi dia ini kan public figure, toh. Iya. Nah, faktor itu akan kembali ke ceweknya, kayak, "Ih, se pung cewek itu, padahal se pung bini itu cantik, se selingkuh gitu, padahal se pung muka seng bae," gitu. Jadi akhirnya, ya biasa orang tuh kalau macam su masalah ini su mainnya personal gitu. Pokoknya orang kalau su salah tuh salah aja. Salah aja gitu. Salah. Pokoknya efek setelah Reza Arab selingkuh, terus bercerai. Terus Virgon. Seng, masih sampe di Reza Arab dolo. Tapi generalisasi sih. Abis itu pasti perempuannya cat rambut warna merah sih. Ya. Cat rambut warna merah. Iya. Janda pirang lagi. Janda pirang. Di mana-mana tuh pasti kalau orang bercerai itu pasti abis itu dong kas warna. Kenapa ya? Kenapa lah itu sebenarnya? Iyo, Bang, ayo kebanyakan, Bang, kebanyakan. Beta seng tau ya, kebanyakan. Perhatikan nih. Iyo, Bang, beta, jadi pas dong, serius. Coba perhatikan. Beta lihat tuh pas, barang beta pung teman-teman yang pas janda itu langsung dong rambut pirang, Bang. Beta pernah tanya alasannya, alasannya. Soalnya beta teman yang janda pake jilbab. Oh iya, gitu. Coba makanya dong pake. Ya, kalau lihat artis tuh, kalau pada saat dong bercerai, dong kasi merah rambu. Berarti akang sama, akang tuh punya momen. Kaya Piala Dunia begitu. Orang kalau tiap Piala Dunia ada tuh yang rambu warna orange semua. Mungkin istilahnya kaya macam buang sial ka apa, Bang? Buang sial, beta mau tampil baru, beta juga masih laku kok. Oh. Tapi kenapa laki-laki seng begitu? Maksudnya seng kas pirang rambu lagi. Lucu lagi, duda pirang. Itu sudah. Masalahnya. Sebentar, sebentar. Sabar, sabar, sabar. Sabar, John, ya, ada tamu. Ih, kenapa pilih topik-topik yang tepi jurang? Seng lah. Kenapa musti tepi jurang? Jurangnya kan katong seng pernah ada dalam jurang. Tapi menurut Papin, di Papin pung circle tuh ada ka seng orang selingkuh? Terus sebagian besar yang Papin kenal ini, mungkin dong pernah ngobrol deng Papin, sebenarnya tuh alasannya apa sih? Beta tuh di beta pung lingkungan pertemanan tuh kayaknya urusan-urusan pribadi mungkin ada. Iya. Tapi itu beta seng mau tau bagitu. Iya. Beta kaya pikir, "Ah, se pung urusan lah." Dan seng tertarik ngulik juga. Beta seng tertarik mengulik, mau cek bahwa se selingkuh atau seng. Iya. Nanti tuh pada saat viral, kaya kemarin-kemarin tuh, hari apa e, yang ada video viral yang di TikTok, yang dong dapa tangkap, dapa kegep dari dia pung bini iko deng mobil. Di malam-malam. Ya, ya, ya. Magrib-magrib kalo seng salah di belakang Soya. Di belakang Soya. Yang langsung baku palang mobil deng mobil itu. Ya, ya, ya. Kebetulan beta di belakang. Beta pi jemput beta bini, beta di belakang tuh. Macet. Daerah belakang Soya tuh seng pernah macet, serius. Apalagi kalo malam, tiba-tiba macet malam. Ini macet kanapa? Lampu merah ada, tapi kan lampu merah seng berfungsi. Iyo. Sampe Jalan Salib su lewat. Jalan Salib su lewat. Apa ya? Apa? Apakah Lima Roti deng Sarinda baku lai ka? Seng tau. To? Tiba-tiba. Angin timur jadi wasit. Seng tau. Ini kanapa dong baku malawang resep roti kaya ka bagaimana, katong seng tau. Roti yang paling enak di Kota Ambon kan seng tau. Ini kanapa macet? Pas lewat bagini, ternyata orang bicara bagini, ih, katanya dia pung bini palang. Palang. Belum tentu juga sih. Tapi adegannya seru itu pasti barang pas bagitu tastop, batul-batul tapalang, seng bisa lolos. Maksudnya bagini, beta mo bilang par dong e, kalo misalnya ko mo dapa tangkap selingkuh, mo apa, ya itu ko pung urusan, tapi setidaknya jang menghambat kotong yang kotong mo lewat, baru jang biking macet lah. Mana ujang basar lai, mana ujang basar kotong babasa lai. Oh, se deng motor? Deng oto sih, maksudnya orang-orang lain yang bawa motor juga kan. Oh, iya, betul. Se simpati lah, toh. Beta berempati lah. Empati, ya lah, betul. Iyo, tapi kejadian itu sampe, tapi cuma, kayaknya yang viral cuma itu, terus katong seng dengar. Seng dengar lai. Iya, toh? Heeh. Lalu, apa, tapi entah kenapa, akang tuh kaya jadi, mo bilang tren sih, seng tren, tapi begitu naik tuh langsung kejadian beruntun begitu ya, bahkan bukan nasional saja, daerah jua begitu kan, abis kejadian nasional langsung yang daerah tiba-tiba apapun dong upload begitu, kaya kejadian selingkuh dong upload, dong upload. Iya sih, ngomong-ngomong banyak-banyak yang upload-upload tuh, sering nonton Instagram atau nonton TikTok lah. Pasti ada kaya macam dia pung istri atau sekarang yang tren tuh pacaran. Ya, yang dan cowok yang tangkap. Cowok yang tangkap. Iya. Ada yang paling terakhir tuh, yang beta nonton tuh yang TikTok yang pada saat 10 hari mo menikah, kalo seng salah. Su undangan su ada, terus dia tangkap dia pung calon deng cowok lain di atas motor tuh. Lalu dia bawa ke rumah orang tuanya. Abis itu, dia bawa pulang, lalu dia bakar dia punya undangan-undangan itu. Bangsat, tapi maksudnya, kenapa ose upload bagitu? Kalo menurut beta e. Iya, paham. Kenapa sih se musti orang lain tau? Orang lain upload, kan. Orang lain tau. Seng, dia yang upload. Menurut dia HP, kan lewat dia HP atau kameranya lewat dia HP. Lewat dia HP, dia juga bakar. Atau memang dong itu kaya, dong itu seng pernah mengupload adalah, bagi dong adalah solusi, bukan solusi ya, tapi cara menghukum. Iya. Toh kaya dong rasa sakit hati, kalu kaya diam-diam, kayaknya seng terbalaskan. Beta harus kas malu dia. Iya, beta tuh seng setuju dengan perselingkuhan, pasti. Tapi beta sangat seng setuju juga pada saat perselingkuhan itu lalu kamong upload. Kasian, kasian, kasian. Orang lain pung masa depan juga masih panjang, kotong juga seng tau mau kedudukan sebenarnya sapa yang betul, sapa yang salah sebenarnya. Iya, iya. Belum apa-apa lagi sudah di-judge. Beta jadi ingat satu. Di-judge oleh netizen seakan-akan bahwa, oh, ini, beta jadi ingat yang ini. Kasus yang perselingkuhan yang menurut beta paling fenomenal yang terjadi di Indonesia, yaitu adalah pada saat dia selingkuh sama dia pung mertua sandiri itu. Iya, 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 iya. Ingat seng? Gio, seng ingat. Ada tuh. Seng, itu trennya, baku dekat deng Lesti Kejora, Arab deng itu, baku naik. Oh. Jadi kan runtutan begitu. Seng, tapi kalo misalnya di posisi itu tuh bangsat sih memang. Baru deng mama loh. Maksudnya deng mama loh. Kanapa seng deng bapa? Iya, maksudnya. Ih, bisa bagitu e. Bisa. Lah, maksudnya, ko su dapa yang muda, yang cantik. Masa mau deng induk? Ya, mungkin nyamannya dengan Iya sih. Fetis. Fetis mungkin e. Jadi dia itu betis, anjing. Jadi dia beli dua gratis. Dia, oh iya. Dia kayak beli dua gratis satu. Iya, iya. Kayak di ini, novel-novel Freddy S begitu. Kayak Freddy S, tuh. Asli, gua masih ingat Freddy S. Asli. Kayak novel-novel Freddy S dulu-dulu. Saya nggak tahu film-film Indosiar. Oh, iya, iya, iya. Film-film azab. Azab. Azab magrib. Mertuaku adalah istriku dan Kalo Freddy S pung versi begini, setelah anaknya kusetubuhi ibunya. Begitu to? Iyo, mana hujan. Oke, lalu akang bergulir. Oh iya, betul. Beta tadi mo bilang kata beta ingat satu quotes gara-gara kejadian yang Papin bilang bahwa dong tuh, ya, dong milih hukum pasangan selingkuh dengan cara mengupload dengan harapan viral, lalu yang lakukan perselingkuhan itu malu. Tapi kalo katong balik kaya yang tadi yang Panji bilang, selingkuh itu tabiat, even ose hukum sebagaimanapun, yang ada adalah bukan dia kasi kurangi dia punya nafsu pingin selingkuh, tapi dia terpaksa tidak selingkuh. Yang di mana suatu saat apabila kesempatan terjadi, dia bisa lakukan lagi. Iya, betul. Iyo to? Lalu tentang orang yang hujan. Seng apa-apa. Efek to. Efek rumah kaca. Iya. Tentang kaya yang dia seng kasi selesai masalah, malahan dia upload ke media sosial, viral tuh, beta jadi ingat satu quotes yang bilang begini, saat ose benar, belum tentu, saat ose benar bukan berarti se bisa lakukan sesuka ose. Ose bisa hukum orangnya sesuka ose. Maksudnya, harus ose fokus di masalah, selesaikan, ya sudah. Bukan cara, begitu ose benar, lalu ose berhak menghancurkan dia masa depan deng kasi viral video. Iyo to? Iya sih. Beta tuh, beta setuju dengan kalimat, kata selingkuh, tapi konteksnya tuh perkawinan. Tapi kalau dalam proses pacaran tuh beta seng setuju dengan Karena ini menarik nih, menarik, menarik, menarik. Karena menurut beta proses pacaran adalah proses kotong mencari mana yang terbaik. Oke. Kalaupun dia selingkuh, berarti penjajakan juga itu tetap. Penjajakan. Ya, ya, ya. Kalaupun dia selingkuh, berarti ya dia mencoba cari yang lain begitu untuk ke depan dia cari yang betul untuk dia nikahi. Ya, ya. Berarti ose pung konteks selingkuh tuh setuju ka seng? Kalau menurut beta, kalau, iya, kalau selingkuh tuh musti nikah. Beta setuju, tapi beta ada kecabangannya. Beta juga begini. Bahkan, suara su jelas? Oke. Beta bahkan kalo ini, Paps, beta anggap selingkuh itu kalo beta punya status di atas status, even itu pacaran. Paham seng? Ya. Ya, kaya contohnya, beta lagi jadian to, beta lagi punya status deng satu orang, terus beta bikin status satu lagi dengan orang lain. Dengan orang lain. Oh. Nah, tapi kalo selagi beta rasa kaya FWB-an, terus jalan-jalan, itu bukan selingkuh untuk beta. Terus kalaupun beta pacaran, lalu beta kaya yang tadi cuma hapus chat, apa, cerita dengan lawan jenis, par beta itu bukan selingkuh. Ya, tapi kalau di konteks pernikahan itu tuh itu jadi beda. Itu jadi beda. Ini masalah concern. Iya, toh ini kan masalah concern. Atau apa, bahkan bisa saja apabila dia seng hapus chat, dia WhatsApp-an deng lawan jenis, tapi tanpa melibatkan rasa, tanpa melibatkan, katong bisa bilang kata, "Ah, itu seng selingkuh kok." Pengalaman ya, pengalaman banyak, ale pengalaman. Maksudnya kalo su kawin, kalo su nikah, beta kan belum pernah nikah nih. Oh. Kaya contohnya, katong kan seng pernah tau, contoh teman kantor, baku panggil say itu kan su sangat umum. Iya. Bahkan beta panggil sayang juga par laki-laki. Iya. Terus, ose chat, ose lawan jenis say. Lalu, katakanlah, bini liat, say ini. Ternyata yang dia tidak tahu, seruangan ose panggil say termasuk laki-laki. Iya sih. Tapi konteks say langsung lanjut nih apa dulu? Ya, kaya, kalau say, beta ada di kamar 303 misalnya. Oh, iya, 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 kecuali kalau say, ose pung berkas atau bos ada panggil misalnya. Tapi itu juga masih bisa diperdebatkan. Iya, masih bisa didebatkan. Kaya contohnya, katong dua tadi begini. Ose perempuan, beta laki-laki, lalu beta bilang kata, "Inga, jang lupa e kirim tugas di bos e. Nah, kalo sudah ose chat beta." Oke, say. Oke, say, to. Itu bicara langsung. Pas sampe rumah, ose seng kasi kabar beta. Beta WhatsApp ka ose, "Say, sudah ka balom?" Ambigu tuh. Yang penting se seng hapus chat-chat yang dari awal. Seng ada chat, seng ada chat. Oh, waktu beta bilang begitu, iyo to. Itu kan bisa multi, iya. To, betul ka seng? Multi teknik lah. Jun! Multi teknik. Tanggung jawab deng konten. Yo, Jun selingkuh. Memang Jun seng nyaman deng bahasan ini. Bahasan ini. Karena awalnya beta seng nyaman nih, karena beta seng pernah ada di posisi itu. Seng tau John kanapa John menghindar dengan tema ini. Siap, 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 siap. Suhu, suhu, siap, suhu. Sayang beta tuh tadi ada, sorry, beta tadi ada layani pelanggan. Oh. Jadi kalau teman-teman ada yang pake topi, ya. Katong di Flawless ada punya diskon untuk beberapa merek topi, gitu. Harganya juga murah. Ada kaos, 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 kaos yang kaya John pake. Ya, ya. Kaya yang pake. Beta pake. Ini Freas, Freas. Kalau beta pake topi. Freeze, Freeze, Freas ke Freeze? Freeze di ini, belakang Soya. Soya. Ini bagus, brand lokal, katong musti support produk-produk lokal. Produk belakang Soya. Pokoknya untuk anak-anak belakang Soya ya. Ini ada anak-anak capil lah. Eh, sabar. Katong kembali ka pokok bahasan. Jadi konteks Papin selingkuh. Ya. Papin tuh cuma bisa bilang selingkuh kalu hubungan pernikahan. Kalau pacaran, par Papin bukan selingkuh. Bukan selingkuh, itu kayak macam masih mencari-cari. Masa penjajakan. Masa penjajakan gitu. Tapi kan untuk bisa menuju hubungan yang serius kan butuh latihan yang serius, butuh katong komitmen, Bang, gitu. Kalo macam dari, kan kaya katong bahas yang sebelumnya, selingkuh tu tabiat. Iya. Apakah itu bisa menjamin ketika ko kaya pacaran selingkuh-selingkuh, ko bisa menjamin ketika nikah ko seng selingkuh lai, seng gitu? Iya. Mana Andre? Sejauh ini John bisa jamin. Seng sih sebenarnya. Seng sih. Memang dong bilang ala bisa karena biasa, e. Tapi sabar, beta pepatah itu beta masih bingung. Maksudnya ala ini apa? Ala, dan dolo beta selalu ala, ala, ala. Ala tuh kaya misalnya. Iya, gitu. Ala tuh kaya ini, kalimat-kalimat tambahan saja mungkin. Ala, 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 ala. Ala, ala bisa karena biasa. Ala ini apa? Iyo, itu kayaknya bahasa Italia kayaknya. Aladina. Bahasa Italia, oh. Aladina, harus pake cengkok. Tapi John setuju ka seng kalo hanya bisa dikatakan selingkuh apabila di status pernikahan? Kalo par beta, Bang, dia punya, apa sudah, dia punya takaran risikonya beda-beda, Bang. Kalo orang yang menjalani hubungan pacaran deng selingkuh tuh bisa saja dong anggap hubungan itu serius tuh selingkuh tuh menyakiti. Oke. Terus ketika dong menikah, mungkin resikonya karena ketika menikah tuh sudah antara ko dan Tuhan bagitu, jadi sudah sangat kuat gitu secara hukum, secara agama. Kalo pacaran tuh kan agama, apalagi hanya janji, komitmen dua orang manusia. Janji pada saat kaya macam di kotong yang muslim biasanya karena memang janji di ijab kabul tuh kan bukan antara kotong deng orang yang ini, tapi janji kepada yang di atas. Iya. Jadi kalo pertanggungjawaban kotong kepada Tuhan. Iya, betul. Jadi kalo resikonya tuh, Bang, beta rasa seng besar. Kaya resiko kalo kotong selingkuh saat pacaran tuh orang akan bilang kata, "Ah, sudahlah, itu mungkin jodoh." Oh, jadi boleh selingkuh waktu pacaran? Boleh saja sih kalo macam dia, kan akhirnya akan ada kantirnya kaya, "Yo, mungkin tuh dia bukan se pung jodoh." Ya. Seng ada hukuman moralnya, Bang. Iya, iya, iya. Berbeda kalo ko selingkuh saat ko su menikah. Iya. Hukuman moralnya lebih besar gitu, kaya, biadab. Kaya macam Reza Arab dengan Virgoun itu, dia punya hukuman moralnya besar karena dong su menikah. Oke. Iya. Judging-nya jadi. Seng, bukan. Kalo menurut beta tuh bukan karena itu, karena memang Reza Arab dan Virgoun jadi bulan-bulan karena dong jelek saja. Dalam konteks netizen bilang, kalo dia ganteng, pasti seng bagitu. Kalo dong, kalo masih ingat kasusnya Ariel? Ariel seng digituin. Ya, padahal videonya su banyak. Iya, padahal kan Ariel kan deng si siapa yang su menikah tuh? Siapa ya? Cut Tari. Oh. Cut Tari. Baru bisa bilang nonton apa video? Yang dulu 2009. Yang katong dengar-dengar di berita lah. Iya, oh iyalah. Maksudnya, Ariel tuh sampe seng segitu di-judge. Iya. Bahkan kalo menurut beta korbannya perempuan. Itu karena memang seng ganteng saja. Seng ganteng saja. Jadi balik lagi ke good looking-nya. Apa-apa tuh kalo misalnya di artis itu tuh semua tuh dari good looking or seng. Memang terselamatkan ya? Oh, terselamatkan. Oke. Coba sapa, cowok ganteng sapa ya? Selingkuh, yang terus selingkuh, dia lalu di-judge kayak di-judge kayak gitu. Sapa coba? Reza Arab Oktovian. Reza Arab. Iya, yang ganteng, yang ganteng. Terus selingkuh. Ah, kasusnya Ahmad Dhani. Ya, tapi kan belum pasti itu selingkuh. Iya. Iya. Iya sih. Katanya dengar-dengar Bunda Maya yang selingkuh awalnya. Iyo ka? Ah, masa? Iya, dengar-dengar bagitu. Oh, dengar-dengar begitu. Terus ya, Dhani menyelamatkan. Dengan ada salah satu pemilik stasiun TV. Iya. Oh, dengar-dengar. Katanya, katanya. Tapi itu kan ini gosip underground. Oke, oke. Gosip-gosip Baladewa. Gosip-gosip Baladewa. Tapi andaikan itu terjadi, makanya kan, luar biasa makanya kalau kamu pikir bahwa Dhani itu, tapi efeknya kayak Ahmad Dhani tuh, Dhani tuh kayak efeknya ada. Dia tuh seng pernah, dia tuh kan hitungannya juga Ahmad Dhani ganteng, Dhani Pedrosa lah, intinya Dhani Pedrosa lah. Maksudnya Dhani Pedrosa ini, dia tuh kalau kamong lihat di salah satu stasiun TV dia seng pernah ada loh. RCTI ada dia, SCTV ada dia, tapi ada salah, Ahmad ada yang seng ada. Seng, Dhani. Coba kamong lihat Dhani di stasiun TV tertentu, ya kamong cek, seng bakalan ada Ahmad Dhani di situ. Ah, TVRI Ambon. Oh, masa dia selingkuh deng Philip Maswekan berarti. Oke, back to the topic. Iya, Bang. Bro. Jadi bagaimana? Jadi bola panas ini, jadi menurut beta, jadi menurut beta selingkuh bagaimana supaya jang di-judge ya, ko musti jadi ganteng. Iya, iya, iya. Tapi kan ganteng juga kan musti ada, seng ada standarisasinya, Bang. Iya, kalau pokoknya ada standar samua, iya, gaga. Netizen, kalau itu konteksnya artis ya. Iya. Kalau konteksnya masyarakat biasa yang hidup naik Gojek tiap hari. Beta ada kesimpulannya, kesimpulannya begini. Kalau kamu mau nakal, pastikan kamu ganteng. Iya. Iya, bisa terselamat. Atau kalau kamu nakal, pastikan kamu kalau seng ganteng, kamu kaya lah. Iya. Senggol dong, minimal ganteng dong. Minimal ganteng atau minimal kaya gitu ya. Kaya atau ganteng? Kaya atau ganteng, itu sa, Bang, dua pilihan. Ganteng sih. Ganteng masih bisa diselamatkan. Dan itu tuh generalisasi sih, generalisasi saja. Bukan masalah selingkuh saja, masalah narkoba pun bagitu. Coba kau lihat waktu ada artis Jefri Nichol. Dapat tangkap Jefri Nichol kasus ganja. Coba lihat di komen-komen. "Abang yang kuat ya, abang bisa melewati ini," samua di komen. Terus? Coki Pardede. Dapa hina satu Indonesia. So pake narkoba, homo lagi ya. Homo lagi. Ya katanya homo, padahal kan belum tentu. Ya kan cuma gay. Jadi intinya tuh memang kalau mau menghindari amukan netizen ya musti ganteng sih. Sabar, tapi akang pung damage kurang terasa sampai ini Reza Oktavian pung, "Ayo jelek, bla, bla, bla," akang baru sampe di judging. Belum naik level trust issue. Virgoun, Virgoun jelek, bla, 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 boom. Terasa. Damage-nya terasa pada saat, padahal belum positif selingkuh adalah Desta. Maksudnya Desta juga belum tentu, toh? Belum tentu selingkuh. Kalau Virgoun kan sudah pasti selingkuh nih. Dan itu juga su dibantah. Dia mengaku selingkuh. Desta katanya su dibantah ya, oleh dia pung istri sama dari dia sendiri, dari Natasha Rizky sendiri sudah bantah. Tapi dia punya damage efeknya, bro, untuk samua parampuan di Indonesia trust issue sama pasangannya. Tapi merasakan itu sih. Beta tahu arahnya ke mana. Selingkuh loh. Beta tahu arahnya ke mana nih. Karena kebetulan Papin su menikah. Iya. Papin rasa efek itu ka seng? Pokoknya efek artis selingkuh itu selalu akan dibawa ke hubungan ya, hubungan. Walaupun kayaknya bukan hubungan pernikahan saja, hubungan sebelum pernikahan juga pasti ada, tiba-tiba dapat chat HP atau lain-lain gitu-gitu toh. Atau tiba-tiba bilang, pasangan datang langsung bilang kata, "Ose selingkuh lai ka?" Kayak gitu-gitu. Gara-gara sering nonton infotainment. Dan sebenarnya ditambah lagi bukan karena masalah Desta. Sekarang nih di Netflix, di lain-lain itu, di drama-drama Korea dan lain-lain kan, sekarang kebanyakan dia punya judul-judul, premis-premis film tuh, serial tuh perselingkuhan. Apa, housewife, apa, bla, bla. Itu tuh dimulai dari film Korea deh, iya, Korea. Iya, iya, iya. Film Korea apa sih? Yang dia selingkuh deng yang muda itu. Yang muda tuh, itu bagus sekali tuh. Iya, yang ceweknya dokter tuh. Yang sempat booming tuh. Yang sempat booming. Waktu corona-corona kayaknya. Iya, waktu zaman Covid 2020 tuh. Iya. Jadi, tapi memang paling terasa tuh waktu Desta loh, padahal dia belum tentu selingkuh loh. Trust issue-nya tuh ke mana-mana loh. Sampe di layangan putus. Ya Allah. Nokta merah pernikahan, bro. Nokta merah pernikahan. Bahkan Nokta Merah Pernikahan tuh beta nonton akang sampe abis loh. Kayaknya kan seng ada perselingkuhan di situ. Lalu kebanyakan apa? Tuh, yang antara, iya. Justru cuma masih suka saja. Masih istrinya yang selingkuh. Istrinya yang selingkuh ya? Iya, apa lagi filmnya lagi? Ujung-ujungnya. Nonton, Jun? Iya. Saya nonton TikTok goyang-goyang tarus. Saya minta akun TikTok itu isi ini, Bang. Dakwah. Dakwah. Dakwah dari ini, Ar-Rahmah. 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 Oke. Tapi kamu setuju ka seng, Desta itu ngefek sekali? Mungkin damage-nya juga itu tergantung seberapa besar itu public figure. Pengaruh, iya, betul sih. Setuju ka seng? Beta setuju, karena Desta kan itu dia bukan saja kayak dia public figure yang kayak humoris, lucu, apalagi Vindes itu kan kuat sekali tuh, Bang. Kuat sekali, ya. Secara brandingan. Iya, secara brandingan. Ditambah tuh kan Desta tuh dikenal juga penyayang keluarga. Tapi, family man lah. Iya, iya, family man lah. Terus efeknya tuh adalah yang paling besar karena selama ini tuh orang seng pernah ada isu apa-apa di dia punya keluarga. Tiba-tiba setidaknya musti ada gunjang-ganjing dolo to. Nah, karena menurut beta ini seng ada, langsung set. Mungkin Destanya ini sekarang kan lagi naik daun karena memang apa-apa komedi, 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 komedi tarus. Tiba-tiba. Kalau komedi, komedi, komedi. Kalau komedi, tiba-tiba, tiba-tiba. Tragedi. Tiba-tiba masalah kesedihan yang muncul. Lalu akhirnya orang semua berpikir, apalagi secara branding Natasha Rizky itu sangat, kurang apa lagi gitu. Media darling lah. Toh, maksudnya orang paling sayang dia. Paling sayang dia. Iya, tapi ngomong-ngomong nih, kotong tiga ngobrol dari tadi nih, kayak terlalu serius deng selalu kayak ada benteng begitu ya. Seng, beta seng ada benteng, beta seng pake topeng. Kayak seng ngelucu dari tadi. Seng, ini serius, Bang. Serius. Selingkuh ini kasus serius. Oh, sabar. Ngomong-ngomong tadi se bilang family man. Sekarang family man e. Beta tanya kamong dua. Ini satu yang punya hubungan keluarga, yang satu pernah punya hubungan keluarga. Dua kali lai. Oh, belum ya, baru satu kali. Baru satu kali. Sinkron ka seng? Ada hubungannya ka seng antara family man sama selingkuh? Seng. Ah, ini pertanyaan menarik nih. Kayaknya pisah konteks sih kayaknya. Pisah konteks. Beda konteks kan? Sekarang begini. Kalau family man sekarang gini, family man saja, sekarang beta kasih contoh cerita lah, contoh cerita. Kayak masih kenalan? Bukan, kayak contoh misalnya sekarang Bapak Gio misalnya. Ya, Gio nih dia kerja di BUMN. Terus dia ada tugas di luar kota. Dia tuh keluarga yang lengkap, sempurna lah, orang kerja di BUMN, punya posisi yang bagus, mapan. Lalu tiba-tiba ada tugas ke luar kota. Iya. Biasanya kalau tugas ke luar kota itu kan entertain. Ada entertain-entertainnya dari kota A ke kota B. Terus kota B itu biasanya orang BUMN di kota B biasanya menjamu, menjamu lah dengan entertain apa. Terus sampai pada Pak Gio ini pigi di salah satu night club, misalnya kayak gitu, night club atau karaoke lah. Terus duduklah deng pemandu-pemandu karaoke. Padahal dia family man. Nah, terus di situ kan pasti nyanyi, pasti nyanyi, pasti minum, terus pelukan-pelukan. Kira-kira Pak Gio itu selingkuh ka seng? Iya, makanya itu kan inti dari beta pertanyaan tadi. Ke katong. Hah? Ke abang gitu. Maksudnya abang yang musti jawab, kenapa abang kasih pertanyaan? Oh, begitu. Iyo. Menurut beta tuh beda lah. Beda. Konteksnya beda, kan? Beda. Family man sama selingkuh tuh seng bisa disatukan. Seng bisa disatukan. Iya. Iya. Makanya itu yang kayaknya harus netizen bisa pisahkan konteks. Jadi sekalipun dia family man, dia bisa selingkuh. Bisa saja, toh. Nah, kan beda konteks. Selingkuh yang kotong di sini musti sepakati ini selingkuh kayak gimana. Kalau misalnya, kalau kasus kayak Pak Gio itu selingkuh ka seng? Karena apa ya? Kalau kasus yang kayak Pak Gio tadi, misalnya yang tadi contoh, contoh kasus. Selingkuh badan. Iya toh, selingkuh fisik toh? Ya, intinya dia sudah, ya, musti jaga hati di luar. Ngewe seng, ngewe seng? Iya. Ya, maksudnya, nah, makanya ibadah. Kan bisa ngewe tanpa perasaan. Tuh begitu, John? Iya, iya. Mungkin yang dipermasalahkan tuh ini, ketika yang mungkin orang yang ko selingkuh tuh, kalau itu ko sudah intens gitu, Bang. Ah, iya, kalau mungkin cuma sekedar, ya, cuman gitu-gitu. Berarti itu bukan selingkuh. Kalau per beta? Selingkuh juga. Tahu e. Jadi yang di katong tiga pung kapala ni kan selingkuh, selingkuh kayak misalnya intens deng salah satu perempuan, lalu yang dia perlakukan tuh kayak dia pung pacar atau kayak dia pung istri sendiri, kayak gitu-gitu. Beda dengan konteks yang beta pung perselingkuhan, kayak Pak Gio pung contoh kasus tadi itu. Dia pigi ke kota B, terus dijamu, lalu ketemu. Itu sih menurut beta itu su termasuk selingkuh. Perselingkuhan. Tapi beta ada beberapa contoh, beta punya kenalan yang ada berbagai macam tipe selingkuh. Pertama, yang melibatkan hati dan perasaan. Hah? Plus fisik. Plus fisik. Ada yang kedua, melibatkan perasaan tapi seng melibatkan fisik. Hah? Ada yang ketiga, melibatkan fisik tapi seng melibatkan perasaan. Itu su beda-beda tuh, Papin. Ya, beda. Tapi tetap namanya selingkuh ya, tetap inti-intinya itu selingkuh gitu. Pokoknya kalau menurut beta, love, kasih love di Instagram di cewek random saja pung goyangan sih menurut beta su selingkuh sih. Kalau menurut beta. Pernikahan. Kalau pernikahan, kalau pernikahan. Oke. Kalau pernikahan, jadi dia punya, dia istilahnya ada level-levelnya, level 1, level 2, level 3. Seng sih, kalau menurut beta juga, kalau orang dia family man, dia seng mungkin. Ya. Kalau dia family man, dia seng mungkin selingkuh. Kalau ternyata dia mungkin selingkuh? Dia bukan family man. Oh. Ya, dia cuma berpura-pura menjadi family man. Yang itu bukan family man. Iya, betul. Berarti itu seng bisa, konteksnya seng bisa dipisahkan ya, Bang, ya? Iya. Family man tetap family man. Family man. Kalau orang yang selingkuh, berarti dia bukan family man. Cuma masalahnya family man kadang-kadang dia mau, dia jadi family man, family kan keluarga. Mungkin dia mau bikin keluarga lain. Oh, bisa. Family man. Kalau krim vanila, Pak. Cape, beta cape ngobrolin hal-hal yang beta seng relate bagitu ya. Ya. Kayak abang memang seng relate gitu. Beta seng relate. Betul, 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 betul. Jadi, cuma kadang-kadang kaya macam kadang-kadang orang liat katong pung perawakan, pung tampilan, apa yang katong pake, lalu apa yang katong pung gaya misalnya, ah, pasti brengsek di luar. Belum tentu, karena salah. Padahal bajingan. Karena banyak juga yang masih pake, ya, sok-sokan untuk, ya, ya. Apa ya, kelihatan alim. Alim. Alim, maksudnya. Padahal sama. Sama. Jadi, begitulah. Ya, tapi ya, jadi jangan menilai orang tuh dari penampilan fisik saja. Iya. Iya, tapi dari? Dari hati. Kalau kan Papin seng bisa nilai hati. Oh iya, betul juga. Bangsa. Oke, oke. Jadi akang punya intinya nih bagaimana, Bang? Dia punya inti kayak macam soal perselingkuhan ini. Dia kesimpulan dari, belum sampe, masih panjang mau bahas. Soalnya pembahasan Berapa menit? 40. Lumayan. Pembahasan perselingkuhan ini bias sebenarnya, bias. Iya, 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 iya. Bias. Sudut pandang orang tentang perselingkuhan beda-beda. Kayak status saja katong su beda di sini. Ada yang bilang nikah dolo baru bisa dikatakan jodoh dan sebagainya. Sampe menurut beta sampe konteksnya bagaimana, konteks love, kasih love, kasih love di Instagram ke cewek random sih menurut beta tuh, wah, ini maksudnya apa gitu. Su hal aneh. Lalu, Papin, yang beta pingin tanya ada satu hal lai sebelum menutup adalah Apa John lah? Oh, Papin terus. Saya Papin. Beta bantu, Bang. Beta bantu, beta bantu. Oke, kali ini beta fokus di John. John, coba ose pikir. Kenapa selingkuh mendua itu sangat melekat di laki-laki? Paham seng? Iya, kenapa seng di perempuan juga gitu? Ih, tadi orang tanya dia seng mau. Oh, seng mau gitu. Oh, ini berdasarkan penelitian. Nah, itu kalau dari pertanyaan Abang Andi tuh, menurut Abang bagaimana? Kenapa sampai? Sebenarnya sama-sama. Sama-sama. Perempuan dan laki-laki tuh sama-sama selingkuh. Tapi perempuan tuh jago menyembunyikan dia pung perselingkuhan. Oke, ini fakta dan sudah. Fakta. Datanya ada. Data ada. Karena begini, Papin. Kenapa beta tanya itu adalah begini. Beta yakin kalau laki-laki bisa love postingan cewek, iya cewek, cewek pun bisa dong love postingan cowok. Apabila konteksnya itu selingkuh, selingkuh sama-sama. Tapi kenapa yang di masyarakat tuh yang laki-lakinya selingkuh tuh melekat sama laki-laki gitu, toh? Atau bagaimana? Jadi kayak dong bilang kata selingkuh tuh laki-laki pung pakiang. Iya, orang tua dulu bilang gitu. Orang tua dulu. Itu dong pung pakiang. Oh, seng salah orang tua. Kalau perempuan selingkuh tuh, wih, itu menyalahi norma-norma yang, itu perempuan loh, iya, iya, terhormat begitu. Tapi kalau laki-laki tuh, kalau orang kata orang tua-tua dolo-dolo. Oh, ka salah orang tua-tua lai. Iya, tapi orang tua-tua ini, orang tua-tua di Zimbabwe. Orang tua-tua di Zimbabwe. Nah, dong pung orang tua Zimbabwe parenting seng bagus. Iya, parenting seng bagus. Selingkuh tuh seng apa-apa par laki-laki, itu laki-laki dong pung pakiang. Oh, itu karena memang zaman itu memang karena laki-laki itu bekerja dan perempuan di rumah, perempuan tuh seng mau aja, seng mau jadi cuma jadi ibu rumah tangga, kaya seng mau saja kalau misalnya beta bercerai atau apa lalu keluarga seng terurusi, anak-anak seng punya pegangan, seng punya, ya, dobol kosong lah istilahnya begitu. Beda kalau misalnya perempuannya tuh dia bekerja, atau dia punya penghasilan sendiri. Oke. Masuk akal. Masuk akal. Iya, masuk akal. Karena dia punya value, ya. Dia punya value. Di mata pasangan. Dia punya nilai tawar. Iya, iya, dia punya nilai tawar. Iya, iya, iya. Kalau John nih, yang masalah perempuan, apa, kenapa laki-laki lebih identik dengan selingkuh dan sebagainya macam, dari pengalaman John punya rumah tangga ini, seng, ini kan katong harus katong tanya-tanya. Apa, seng, begini, begini, begini. Pernah ka seng kaya katong tuh sembunyikan tidak baiknya perempuan serapat mungkin? Bagaimana, Bang? Katong sembunyikan tidak baiknya perempuan serapat mungkin. Iya, betul, betul. Beta seng bilang itu selingkuh, bisa saja yang lain-lain dan sebagainya macam. Tapi perempuan tuh bisa sangat gampang begitu katong melakukan kesalahan, terus dia buka selebar mungkin. Iya, betul, betul, betul. Termasuk mungkin dia selingkuh. Iya, iya, iya. Paham seng? Maksudnya, untuk John bagaimana tentang hal kayak begitu? Relate ka seng deng John? Hal-hal yang kayak begitu-begitu? Iya sih. Bukan tentang John diri saja, tentang yang John lihat. So, iya, beta rasa katong laki-laki tuh lebih mudah untuk, karena mungkin beta berpatokan biasa harga diri perempuan itu ada laki-laki begitu. Iya. Jadi kalau macam perempuan itu, kayak contoh ko melakukan kesalahan apapun, selama ko berada dengan laki-laki yang tepat, ko pung harga diri tuh tetap terjaga. Kehormatan istilahnya, iya, iya. Kehormatannya tetap terjaga begitu, gitu. Iya, iya. Beda dengan kayak macam laki-laki, kalo katong bikin salah sadiki sa, pasti langsung katong kayak macam cocoklogi langsung. Cocoklogi, oh jang sampe se sini, se sini, se sini. Akhirnya katong tuh yang selalu jadi titik salahnya begitu. Dan itu gampang diaminkan oleh masyarakat karena stigma tadi. Iya. Selingkuh adalah pakaiannya laki-laki. Iya, betul. Karena mungkin katong nih istilahnya mungkin yang bagian kotornya lah. Iya, mungkin itu quotes itu kayaknya laki-laki yang bikin deh. Atau kaum orang tua-tua laki-laki yang bikin feminis, supaya katong tuh kelihatan bagaimana begitu. Kelihatan yang paling bersalah ya? Feminis Ambon ada seng e? Ada kayaknya, ada kayaknya, seng mungkin. Maksudnya di perkembangan teknologi digital ini seng mungkin seng ada. Aduh, dua kata lucu lai, feminis Ambon. Feminis Ambon lucu. Oke. Pasti ada, pasti ada, pasti ada. Kayaknya katong tuh sampe di akhir e, ada beberapa kesimpulan, toh, yang menurut kesepakatan katong tiga saja ini bahwa setidaknya kalau mau nakal jadi laki-laki, setidaknya harus pertama pastikan ose cukup tampan untuk dimaafkan, yang kedua, ose cukup mapan untuk melanjutkan ose hidup. Iya toh? Terus yang kedua, ya, yang ketiga, ose kalau apa tuh? Kalaupun ose benar, ose diselingkuhin sama pasangannya ose, bukan berarti ose berhak untuk lakukan apa pun ke dia, kasi viral dia dan sebagainya macam. Iya toh? Beta seng setuju sih. Oke. Terus yang ketiga, selingkuh ini punya konteks masing-masing dan terjemahan oleh hubungan itu masing-masing. Iya toh? Iya. Walaupun sama-sama pacaran, mungkin katong terjemahkan beda-beda. Iya, iya. Tergantung kesepakatan ose dengan pasangan. Pasangan, betul, betul. Toh? Terus yang keempat, tidak ada koherennya antara tabiat selingkuh dengan gender. Ya. Ya, toh? Itu bukan cuma pakaian laki-laki, itu sifat manusia yang harus katong tekan. Sifat manusia brengsek sih. Ya, manusia brengsek sih. Yang terakhir nih, Pak Ben. Terakhir, Pak Ben. Ini terakhir. Atau ose mau tanya? Seng, beta takutnya jang sampe video ini pada saat di-upload, ya, terus eso katong seng minta-minta. Misalnya Andre selingkuh, ya, terus penggalannya tuh di video ini. Kan orang bilang kata jejak digital tuh seng pernah hilang, toh. Oke. Penggalannya tuh di video ini. Ya. Se tau ka seng kayak misalnya. Langsung dong cocoklogi. Iya, cocoklogi kayak dolo-dolo. Oh iya, memang dia suka standar. Iya. Suka standar. Kayak Desta, kayak Desta. Pantasan waktu foto Idul Fitri jauh-jauh pake baju lain. Iya, kayak gitu. Betul, betul, betul. Sudah cocoklogi. Oke. Saya bilang, ya, sebelum katong tutup e, ini su berapa menit, Gio? 47. Pas sudahlah e. Ini seng pake potong-potong, katong langsung upload saja. Iya toh, maksudnya langsung upload saja. Lagian tadi, kayaknya katong obrolan seng ada jeda deh. Lagian kan yang katong kasi tunju tuh kan, katong ini kan orang yang suka selingkuh, Bang, sebenarnya. Iya. Yang katong bicara itu murni katong pung opini masing-masing. Ya, betul. Intinya, mewakili katong diri sandiri. Intinya kalau keluarga ada bae-bae, jang selingkuh lah. Iya. Seng bae, seng bae. Kecuali se cukup tampan dan cukup kaya. Iya. Jangan setuju, Bang. Dan cukup brengsek. Dan kecuali se seng beragama sih, karena semua agama tuh melarang. Melarang. John bagaimana? Pendeta John? Melarang perceraian. Apa yang telah disatukan Allah tidak boleh dicerai-beraikan oleh manusia. Yang kasih nasihat beta. Yang kasih nasihat. John yang sudah berpisah. Oke, jadi tamang-tamang, jang talalu ikuti, boleh ikuti tentang public figure, dunia entertain dan sebagainya macam, tapi jang bikin itu jadi ukuran untuk melihat semua orang. Iya toh? Karena yang diakibatkan trust issue, dan itu bukan salah ose pasangan, itu salah ada di ose pung kapala sandiri. Iya, dan ini beta mau tambahkan, efek dari perselingkuhan itu kan kasian, kasian apalagi kalau misalnya dia su pung anak, semua hal, dia pisah, anak bagaimana, dan lain-lain. Toh, John, toh? Iya, betul, betul. Seng bagus, toh? Seng bagus. Seng bagus. John mau tutup? Ada yang apa atau Pawin mau tambahan? Katong bahas yang ringan-ringan saja kalau mungkin habis. Iya. Iya, iya. Tapi memang, selingkuh kembali ke diri masing-masing, ya. Jadi, katong pung sifat kebinatangan sebisa mungkin katong tekan. Intinya, manusia dewasa adalah manusia yang bisa berkomitmen. Betul sekali. Ya? Ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom. Santai, santai, Om. Na, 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 na. Na, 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 na. Oh. Lawless Podcast.